Pini adap the-ang prin prile apor ahut Dokmoka Police Station angkang Dokmoka Police Station athengno along kaike ason tovarpi kiri tarlip asai kedengbom ahut ihum kanghu agari pen pen inut abangphu raikom saikhi arideng chingnangchek. Raikom saikhi atum kenepdun longchek ahut kanghu abangphu amethang amatsi ihum DL4CB7932, ihum akelok a Creta abang number DL5CT7304 pu nanglarphitsi vanglo. Bangso ahut raikom saikhi atum sitame kanghu abang ansose kiri thuchet pen ajok nepduncheklo. Kenepdun longchek agari lake Delhi State South East District keparlo Nazrat Nizamuddin Police Station angkang along pen bangso agari vanlo. Bangso kiri tarlip asai kedeng ahut jasemet Dokmoka Police Station OC Sanat Kumar Mudoi kejapon along ke-ongdung raikom saikhi cherap chetodunsi bangso asai abangke pachunpon longlo. Bangso gari kanghu along kacherapdun banghini aphan sitame nep ingnangponcheklo. Kachingnangchek banghini lake Manipur State Imphal District angkang Andro Police Station angkang Yaripok Ningthounai arong amekar Mohammad Namamuddin asopo Mohammad Abbas Khulakpam, arta ningkan 29 lapen Thoubal District angkang Mayang Imphal Police Station keparlo Santhal Awang Leikai arong amekar Chandra Ajijur Rehman asopo Chandra Wasim, arta ningkan 9 pusi pangthekpon. Kachingnangchek abangphu atum aphan Dokmoka Police Station along case number 27/2023/ under section 379/411/34 IPC alam kipabonsi hem kangsam thapponthotlo. इधर, कैसे लगाया? इधर देखिए, इधर देखिए। कहाँ से आया? दिल्ली। हाँ? दिल्ली। और क्या नाम है आपका? वसीम। वसीम क्या है? खाली वसीम। और आपका नाम, और आपका नाम? खुलाकपम अब्बास। हाँ, हाँ। खुलाकपम अब्बास। कहाँ से आया? मणिपुर से। ओ, कहाँ जाने वाला है यहाँ से? मणिपुर जाना है। क्या गाड़ी लाया? गाड़ी। गाड़ी क्या गाड़ी ले? क्रेटा। क्रेटा। कहाँ से लाया है? दिल्ली से। दिल्ली से कहाँ से? एयरपोर्ट है क्या? एयरपोर्ट में से है क्या? ना, मैं पता नहीं जगह तो। हाँ, हाँ, हाँ। जगह पता नहीं। पता नहीं। Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.